rwchapmung rok gobang kok rwchapmung no tabo amo haike nugui tongo je belai ke rwchapmung ni Kokthai eba lyrics belai ke slang words so use khai ngai rwchapmung rosablai tongo kudungma salro moi agaisa kok joto bai share khaina mojongmani but one shoka khaya der chano hnai eba tinike tongmanliya ma khaika amo hai situation phai thanga saya sok tongmanliya gobangma rwchap kurung rok rwchapmung sui kurung rok rwchapmung no hamjaknai rok chini rwchapmung Kokborok rwchapmung no tepra ni rwchapmung no phuari tongo saka kusuko tisai tongo ke aboni bising koekta rwchapmung rok gobang kok rwchapmung no tabo amo haike nugui tongo je belai ke rwchapmung ni Kokthai eba lyrics belai ke slang words so use khai ngai rwchapmung rosablai tongo abo bahai ke sini society o hamya impact lai abo borok saimi angui de sui tong abo sia but kisa o jinis no kisa correction khai ke chanai lyrics rok correction khai ke chanai tamni ke slang words nong kun jaga phana jaya abo na kok haino kok sai tong poro na sui thene na rwchap thene slang words abo kaisa disrespect khaimani je kuno jinis no ke rwchapmung no disrespect khaima haima tongjago amo hai slang words bai rwchapmung rok sanamjak hangke ingkai abo bade bo slang words rwchapmung abo gobangma sarai rok tongo jai ta bujiya phanung mana awards no phiani ni rwchapmung no khana thokjagai bo o slang words soho no o rwchapmung no rwchabai mano ba o slang words use khaijak rwchapmung no no mosai stage ro perform khaima no bonugui bo tongo inke abo kaisa tamjani hai feelingo je sarai rok sarai basa basa ke stage ro perform khai tongo kaisa rwchapmung a jaga o emon emon Kokthai tongo jeta khana togya Kokthai jeta mane ekdom kok sitra Kokthai rok amo hai Kokthai bai rwchapmung rok no sarai chikon stage ro perform khaijak no ke mar khana bakha tongthogyang go tipra hasteo to rwchapmung mosamung khai tongnai hamsakai tongnai bas obno tui tongnai rong no gobangma tiprasa chin tipra hasteni Luku follow khayo borong no nokoi influence ong ke nong borong no tam influence khai tong non ni fan following no tam nong tam kaham phurungoi tong tam pisari tong tam no phurungoi tong abo matter khayo no goi boi tam kaham surungnai abo no sakang chungma nai tam ni ke no hamjago mane ni joto tongmung chamung ni rwchapmung through tui no hamjago ke ni rwchapmung no boi follow khainai so nong abo no kisa ma nai je nong society no tamo ya phari tong no follow khainai ni fan following no nong tamo phurungoi tong tamo influence khai tong abo ni rwchapmung hoite ni rwchapmung lyrics hoite ara joto nukjago kai so chung abo no maintain khainai ma surunglai baksa borok wansukna omo hai rwchapmung rwchapkhe omo hai type ni music video karikhe omo hai type ni lyrics o sikangkhe views gobang mano fan following mano hanenai hoito views gobang phai phanu mannai nin thane tamningke omo hai Kokthai bai rwchap khoroksa omo hai rwchap khable omo hai rwchap ble hinine abo jotono share khailai ong ka nailai o ta o sabo tamo kok sitra bai rwchap khapun kok mane kaisa bo borok awai angin thango share khailayo hamya jinis no borok ajkal hamya jinis no beshi share khailay ambagai hoito abo views phaino mano but nong borok no tamo influence khaitong abo matter khayo nong kaham influence khaigangke nin thane kaham respect manai nong kaham respect earn khainai abo matter khayo so chung jotono surunglainai a jinis no maintain khainani gai ang bo surungoi tongo kebo hasaka phaika motro no surungya so jotono salai nuglai aiken surunglainai abo no koimung tongnai chung abo no